Sálumessa kaþólskum sið var sungin yfir Halldóri Kiljan Laxness í Kristkirkju í Reykjavík í dag. Litríkar persónur verka hans lifa áfram í íslensku þjóðlífi þótt þjóðskáldið hafi kvatt. Vala Flosadóttir setti í dag nýtt heimsmet í stangarstökki innanhús á sænska meistaramótinu í frjálsum íþróttum. Hátt í 40 manns lentu í hrakningum á Öxnadalsheiði í nótt í fárviðri sem gerði víða rusla. 11 bílar lentu í árekstri á Akureyri á stuttum tíma. Samfylkingaviðræður á vinstri væng stjórnmálana eru vandaminni þegar að ramminn í auðlindagjaldsmálum liggur fyrir segir talsmaður jafnaðarmanna. Til átaka kom í miðborg Lundúna í dag milli lögreglu og andstæðinga loftárás á Írak. Og báðir bikarmeistaratitlarnir í körfuknattleik fóru til Suðurnesja í dag. Gott kvöld, útför Halldórs Kiljans Laxness fór fram frá Kristkirkju í Reykjavík í dag. Halldór var skáld samúðarinnar, fegurðarinnar og hinna heilögu návistar sagði sér að Gunnar Kristjánsson meðal annars í minningarorðum. Bálför Halldórs fer fram frá Fossvogskirkju eftir helgi en aska skáldsins verður lögð í jörð í Kyrþey að Mosfelli í Mosfellsdal. Athöfnin fór fram að kaþólskum sið en Halldór tók kaþólska trú þegar hann var ungur maður. Auk fjölskyldu Halldórs voru viðstödd athöfnina forseta hjónin, fyrirverandi forseti auk annara opinbera gesta. Íslensk tónlist var flutt við athöfnina meðal annars lög við kvæði eftir Halldór. Séra Gunnar Kristjánsson, prófastur, flutti minningarorð við athöfnina en það var séra Jakob Rolland, einn presta kaþólska safnaðarins hér á landi sem jarðsöng. Ég veit að sumir munu undrast það að ég skuli tala trú Halldórs Laxness og sumir eftir vill munu jafnvel hneykslast á því að hann sé jarðsunginn frá kaþólskri kirkju. Var hann trúaður? Á hann í raun og veru samleið með Jesú Kristi? Eða hafði hann ekki fyrir löngu varpað af sér og kristindómsins? Ég veit að maður getur lesið ýmislegt í rítum hans sem kemur ekki heim og saman við boðskap kirkjunnar. Efa semdir í trúmálum voru honum yfir sterkari tíma. Halldór setti svip á íslenska þjóðmála umræðu langt fram eftir þessari öld. Hann var upp á sitt besta á þeim tímum þegar rithöfundar fengustu meira en að skrifa bækur. Hann var þjóðfélagslegur umbótamaður á breytingatímum í íslensku samfélagi og einatt í eldlínu hinnar pólitísku baráttu. Hann var því löngum umdeildur í íslensku þjóðlífi. En það hlutskipti lét hann ekki á sig fá. Hann var fyrir árásum, en hann gat einnig reitt til högs. Gunnar gerði einnig að umræðefni afstöðu Halldórs til trúarinnar og kirkjunar. Hann hefði í raun aldrei afneitað grundvallar hugmynd kirkjunar og á efri árum hefði hann nálgast kaþólska trú á ný. Við kveðjum Halldór Laxness, hið skapandi og gefandi skáld sem náði ævintýralegu sambandi við þjóð sína og við getum spurt hversu óandalega fátækari þjóðin væri hefði hún ekki eignast verk hans. En þjóðskáldið Halldór Laxness hverjum við aldrei í eiginlegri merkingu þess orðs, ungir sem aldnir njóta verka hans ókomna tíma, ljóð hans verða sungin og leikrit hans flutt, en að sterku persónu skáldsagnanna verða á meðalvor, Salka Valka, Ólafur Kárason, Bjartur í sumarhúsum, Ásta Sólilja, en að litríku persónur eru aldrei langt undan. Til þeirra vitnað í daglegu tali, á hátíðastundum, stundum við dagleg störf til sjávar og sveita. Það eru lifandi í íslensku þjóðlífi. Þeir sem báru kistu Halldórs Kiljans Laxness í dag
Voru Hjálmar H. Ragnarsson, forseti bandalags íslenskra listamanna, Ólafur Ragnarsson, útgefandi skáldsins, Jón M. Guðmundsson, fyrirverandi oddviti og bóndi á Reykjum í Mosfellssveit, Tór Vilhjálmsson, rithöfundur, Auður Jónsdóttir, dótturdóttir skáldsins, Halldór Þorgeirsson, tengdasonur hans, Þór Kolbeinsson, dóttursonur Halldórs og Halldór E. Laxness, sonarsonur hans. Og fólk kom víða saman og fylgdist með beinni útsendingu sjónvarpsins frá útför þjóðskáldsins. Ríkisstjórnin bauð til erfidrykkju að útför lokinni. Halldór Kiljan Laxness var heiðursborgari í Mosfellsbæ og bæjaryfirvöld í bænum ákváðu í samráði við fjölskyldu Nóbelskáldsins að gefa bæjarbúum kost á að fylgjast með útförinni héðan úr Hlégarði. Í Hlégarði var útsendingu sjónvarpsins varpað á sýningartjald á sviðinu en sjónvarpsskjám var einnig komið fyrir húsið. Séra Jón Þorsteinsson sóknarprestur fór með bæinn og ávarpaði samkomuna. Sérstök gestabók lá frammi þar sem Mosfellingum gafst kostur á að votta hinum látna virðingu sína. Þá kom fólk saman í safnaðarheimili kaþólska safnaðarins við Hávallagötu í Reykjavík og fylgdist með útförinni af sjónvarpsskjám. Að útför Halldórs Kiljans Laxness lokinni bauð ríkisstjórn Íslands til erfidrykkju í Súlnasal Hótel Sögu. Þar voru meðal annarra fjölskylda skáldsins, ríkisstjórn Íslands ásamt mökum, forseti Íslands herra Ólafur Ragnar Grímsson og frú Guðrún Katrín Þorbergsdóttir, frú Vigdís Finnbogadóttir fyrirverandi forseti Íslands og vinir og vandamenn Nóbelskáldsins. Vala Flosadóttir setti heimsmeti í stangarstökki á sænska meistaramótinu í frjálsum íþróttum í Eskilstúna í dag. Heimsmeti var tvíbætt í dag og Vala bæði misti met og endurhemti. Vala Flosadóttir hafði tryggt sér sigur á sænska meistaramótinu í dag þegar tilkynnt var í hátalarakerfi íþróttahallarinnar í Eskilstúna að Daniela Bartova hefði bætt heimsmet völu í stangarstökki á tékneska meistaramótinu í Prag, stokki 4,43 metra. Að sögn sjónarvotta stóð Vala þá upp og klappaði vel fyrir Bartofu en lét svo setja rána í 4,44 metra. Þær Vala og Bartofa sáust síðast í Erfurt í Þýskalandi þegar báðar settu Evrópu með 4,35 og Bartofa setti svo heims með 4,41 metra. En svo heyrði ég í miðjum mótinu þá tilkynnti það í hátalurunum að Bartofa hefði stökkið 4,43 og það var að fyrsta sem ég hugsaði að núna veri ég að stökkva 4,44. Og gerðirðu það bara strax? Ég tók hann ekki fyrir í annað tilraun. Nú ertu að ljúka heilmikilli keppnislotu og ert svona að byrja að undirbúa Evrópumeistaramótið. Ætlar nokkuð að keppa þanga til? Nei, það ég undirbýð mig bara núna og slípa tæknina fyrir móti. Það nú ekki eins og að þurfi mikið að slípa þegar sett er heimsmet í hverju móti? Jú, ég ætti að bæta mikið tækni og þarf að vera sterkari og hraðari líka. Ertu nokkuð spennt fyrir það mót? Svona mátulega. Það verður alveg rosalega spennandi keppni held ég. Nýtt heimsmet 4,44 metrar dugði völu að vonum til sigurs á sænska meistaramótinu en Þórey Edda Elísdóttir var þriðja, stökk 3,88 metra. Vala Flosadóttir keppir næst á Evrópumeistaramótinu innanhús í Valencia á Spáni um mánaðamótin febrúar-mars. Sjónvarpið hefur tryggt sér sýningarrétt að mótinu. Vala biður að heilsa öllum heima á Íslandi þangað til, sérstaklega heima á Bílduta. Og hingað heim hátti 40 manns lentu í rakningum í fárviðri á Öxnadalsheiði í nótt, veðrið gerði víða usla til dæmis á Akureyri og lögreglan þar þakkar það félögum í hjálparsveit skáta og flugbjörgunarsveitinni að ekki skapaðist neyðar ástand á meðan veðurhamurinn var sem mestur. Já, það er búið að vera snældu vitlast veður hér fyrir norðan í nótt og í morgun og stendur raunar enn eins og þið sjáið. Hér fyrir aftan mér og til dæmis margir bílar fastir í skafli og sumir þeirra hafa lett saman þannig að hér hefur orðið verulegt eignatjón en sem betur fer engin slys á mönnum. En lögreglan hefur átt anríkt. Já, það er óvægt að segja það. Það hefur verið mjög mikið að gera hjá okkur ýmisverkefni. Og það var nú fyrst að fólk lendi í hrakningum á Öxnadalsheiði. Þar voru nokkrir bílar sem að festust og fólk var þarna fast og komst hvorki löndin strönd. Nú í morgun þá fóru hjálparsveitar menn bæði frá flugbjörgunarsveit og hjálparsveit skáta, þessu fólki til aðstoðar.
og eftir mikinn þæring þá komust þeir til byggða aftur með hluta þessu fólki. En hinn hlutin situr eftir fastur og er enn. Alls voru það hátt í 30 manns sem félagar í jeppaklúbnum 4x4 ásamt björgunarsveitarmönnum frá Akureyri björguðu af heiðinni í nótt. Leiðangurinn kom til Akureyrar í morgunsárið. Eftir hádegið lagði síðan annar leiðangur í hann til að ná í 10 manns sem setið hafa fastir í bílum sínum á heiðinni frá því í nótt og hugsanlega geta verið þar fleiri sem ekki hafa geta komið boðum frá sér. En það var enn aftakaveður á heiðinni síðdegis í dag. Já, það má sjálfsagt segja það að það hafi verið mannskaðaveður því að eins og við sjáum hér á mælitæki sem við höfum sem að sýnir vindstyrk þá hefur vindhraðin hér niður í bæ farið yfir 12 vindstyrk og slegið upp í 75 hnúta. Þetta veður hefur gengið yfir Norðurland og Vestfirði og allir fjallvegir í þessum landshlutum því ófærir. Ekki er þó vitað til þess að fólk hafi lent í hrakningum víðar en á Austlandaseiði. Það er ljóst að þar lögðu margir í ferð án fyrirhyggju, illabúnir þrátt fyrir óveðursspá og síendurteknar tilkynningar í útvarpi frá lögreglu að mannskaða veður væri á heiðinni. En skjótt skipast veður í lofti, upp úr hádeginu gekk veðri niður og þá brast meira sig á með sólskíni tíma. Og þá fóru bæjarbúar að huga að eignum sínum og kanna skemmdir sem Kári hefur valdið. Hann fekti til dæmis efsta hlutanum af þessu gamla og virðulega lerkitré, hann braut rúður og í einu tilfellinu kom járnplata inn rúðu á Svefnjabergi og þar var mildi að ekki fór verð. En núna skömmu fyrir fréttalestur komu flugbörgunarsveitarmenn með síðustu útilegumennina af Austlandaseiði. Það voru félagar úr hljónsveitinni Reggi og Næs. Það sko, hlutan hljónsveitinu var sóttur í nótt, þannig að hérna, við byggustum náttúrulega við hafa sóttur líka. Þannig að við vorum bara hinir kátustu og náðum í gítarinn og vorum að syngja og höfum mjög gaman. Sendur okkur lög. Já, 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 það er til og síðan fórðum okkar róast bara, við sáum fram að við erum örugglega ekkit sóttir, þú endum bara í kóju, sko. Við fengum ágætis fréttir af færð og veðri, það væri svolítið blint reyndar en ágætis færð. En svo þegar við komum þarna upp, þá er bara kolvitlust veður og hávaðar okkur allt á kafi, sko. En hvernig var móralinn? Urðu þeir hræddir? Nei, það var nú partur af hljónstinni sem komst til Akureyrar í nótt en við vorum í góðu yfirlæti hérna áfram. Og meira tengt veðrinu því margir Ísfirðingar snéru á það og tryggði sér far í gær til Reykjavíkur til að fylgjast með KFI sem lék til úrslita við Grindavík í bikarkeppni körfuknattleiksambands Íslands í karlaflokki. Í kvennaflokki léku hins vegar IS og Keflavík sem vann sigur í bikarkeppninni í 9. sinn. Fyrirfram að búist við öruggum sigri Keflvíkinga enda má segja að liðið hafi nánast haft áskrift á úrslitaleikjunum undan farin ár. Það tók Keflavíkur liðið þó nokkra mínútur að hrista af sér slenið og með Jenny Bacek í broti Fylkingar sem skoraði 23 stig í fyrri hálfleik og sem hann á forystunni og Keflavík var yfir í leikli 39-22. Í seinni hálfleik náði Keflvíkingar mest 23 stig á forskoti 70-47 en Stundinu sem oft hafa leikið betur í vetur náða minkamuninn niður í 16 stig fyrir loka flautið en úrslitin urðu 70-54 fyrir Keflavík. Jenny Bacek var stigahæst Keflvíkinga með 27 stig en Signý Hermannsdóttir skoraði 15 fyrir IS. Til hamingju. Takk að kjærlega. Þetta var svona pínlítið strögg fyrstu mínúturnar en svo kom það og þetta virtist vera öruggt eftir það. Já, fyrstu mínúturnar voru eitthvað stress í gangi, bara eins og eru venjulega í bikarúrslitaleik. En svo þegar við komumst á sporið þá var þetta ekki spurning. Þetta var eiginlega búið í hálfleik, myndi segja. Þið voru með sterka pressuvörn oft á tíðum og þær komust ekkert áleiðis. Þær vissu ekkert hvað voru að gera í sókninni. Og hér það fyrirliðin Erla Reynisdóttir sem lyfti bikarnum á loft fyrir Keflvíkinga sem eru bikarmeistarar kvenna í körfuknattleik 1998. Það var hreint út sagt stórkostleg stemning á pöllunum fyrir leik Grindavíkur og KFI. Vestfirskt Ísfólk og Grindjónar á Suðurnesjum sáum að halda upp í fjörinu allan leiktímann. Leikurinn var hraður og skemmtilegur strax frá fyrstu mínútu. Hér skoraði David Bivis fyrir KFI. Hann skoraði 17 stig í fyrri hálfleik. Og leikurinn var í járnum lengst af fyrri hálfleiks en þegar 7 mínútu voru eftir af hálfleiknum og staðan jöfn 30-30 tóku Grindvíkingar við sér. Áttu góðan leikkafla sáum Berg Hinriksson skora 33-30 og svo Darrell Wilson 36-30. Og þeir náðu að halda þessari forystu næstu mínútur. Grindvíkingar og bæta svo viðundir restina enn það Wilson sem eru að skora. Staðan orðin 46-37 og á síðustu sekundunni skoraði Wilson svo enn og aftur 49-37, 12 stiga forysta fyrir Grindvíkinga í leikhlíði.
Og Darrell Wilson gaf svo tónum fyrir það sem koma skildi, skoraði þriggjastega körfi strax í upphafi síðari hálfleiks og staðan 53-37. Wilson var hreint stórkostlegur í leiknum og skoraði 37 stig þar af 23 í síðari hálfleik. Bevis minkar muni fyrir Ísfirðinga. Bevis átti frábæran leik, skoraði 32 stig. En Grindvíkinga juku muninn eftir því sem á leikinn leið, Helgi Jónas skorar hér 3-19 stiga sinna í leiknum. Og síðustu mínútuna voru Grindvíkingar alls ráðandi á vellinum og tryggðu sér öruggan sigur með 95 stigum gegn 71. Og Benedikt Guðmundsson þjálfari Grindavíkur var að vonum ánægður með leik sinna manna. Já, ég átti nú ekki vona að ná mikilli forystu fyrst. Við tjekkuðum að þessa pressa, það gekk ekki eftir. Við voru ekki einn stressaður við heldum. Þannig að þá fórum við bara okkar vörn sem við verðum að spila í vetur. Gáum Frikko og Bevis allan að frið sem við þurftum undir. Þá fæðum að stoppa bara bakverðina. Þannig að ef við myndum tapa, þá myndum við tapa fyrir tveimur mönnum. Við tókum bara bakverðin alveg á leikum og það gekk eftir. 71 stig, gerist allan betri byggarleik. Og þá til útlanda, yfirmaður í bandaríska flughernum kominn til Kuveit til að skipuleggja hugsanlega loftárásir á Írak. Á fundi utanríkisráðherra Kína og sendiherra bandaríkjanna hjá Sameinuðu þjóðunum í dag ítrekkuðu Kínverjar andstöðu sína við loftárásir. Bill Richardson sendiherra í Peking og átti þar klukkustunda langan fund með Chen Jichen utanríkisráðherra Kína. Sendiherrann afhenti utanríkisráðherranu bréf frá Bandaríkjaforseta þar sem kemur fram að Bandaríkin áskilji sér fullan rétt á því að gera loftárásir á Írak, fari þeir ekki að samþykktum Sameinuðu þjóðanna og leyfi vopnaeftirlitsmönnum að starfa óhindrað í landinu. Kínverjar ítrekuðu andstöðu sína við loftárásir en Chen Jichen sagði að Saddam Hussein yrði að standa við þann vopnahléssáttmála sem gerður var í lok Persaflóastríðsins árið 1991. Í honum segir að Írakar megi ekki eiga kjarnavopn, efna og síklavopn né langdrægar flaugar. Þegar búið sé að ganga og skugga að Írakar virði vopnahléssamkomulagið verði hægt að aflétta viðskiptabanninu. Vopnaeftirlitsmenn hafa ekki geta staðfest þetta því Írakar hafa hindrað þá í starfi. Kofi Annan, framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna hefur haft afskipt af deilunni og hefur rætt við alla fastafulltrúa í öryggisráðinu. Í því sitja fulltrúar Breta og Bandaríkjanna en einnig Frakkar, Rússar og Kínverjar sem á móti því að loftárósi verði gerðar. I also inform the permanent representatives of my decision to send a technical team to Baghdad this weekend to work with Iraq to map the presidential sites urgently. I expect them to conclude this task within 3 to 4 days. And finally, the participants in the meeting expressed full confidence in UNSCOM and its work, which is continuing elsewhere in Iraq and must continue unimpeded. Tugir manna komu saman fyrir framan varnarmálaráðuneyti í Lundunum í dag og mótmæltu því að vopnavaldi verði beitt gegn Írökum. Þá var því einnig mótmælt að Bretar hafa undanfærin ár selt Írökum efni í síklavopn síðast árið 1994. Til átaka kom fyrir utan varnarmálaráðuneytið og lögreglan varnaði því að fólk kæmist inn í Downingstrætið að bústað forsætisráðherrans. 7 manns voru handteknir. Íbúar Álftaneshrepps, Borgarhrepps, Borgarbyggðar og Þverárhlíðarhrepps kjósa í dag það hvort þeir vilja sameinast í eitt stórt sveitarfélag. Kjörsókn hefur verið dræm nemi Þverárhlíðarhreppi en á kjörskrá eru tæplega 1700 manns. Kjörstæður opnuðu á hádegi nema í Borgarnesi. Hér hófst kjörfundur klukkan 10 í morgun. Kjörstæður loka allir klukkan 10 í kvöld eftir tæpa 2 klukkutíma. Reknar með að fyrstu tölur verði klárar nálægt miðnætti. Síðastliði vor leitaði bæjarstjórn Borgarbyggðar til hreppanna í Mýrarsýslu og bauð fulltrúum þeirra til viðræðna sameiningu. Vel var í það tekið nema af hreppsnefnd Hvítársíðurhrepps sem hafði hugsað sér til hreyfings í átt að hreppum Borgarfjarðar. En hvernig líst íbúum Borgarbyggðar á hugsanlega stækkun sveitarfélagsins? Mér líst bara vel á þetta. Ég held að þetta sé besta mála. Sameinast sveitarfélag. Nú hefur Borgarnes og Borgarbyggð öllu heldur verið dálítið dreifð. Verður þetta stórt sveitarfélag með sameiningu? Já, þetta verður nokkuð stórt sveitarfélag. Ég veit mér ekki hvað verður stórt. Þetta verður ekki 2600 eitthvað fyrir þess. Ég held það. Þið er ekki dósátt við það að fá bændur og sveitafólkið inn í pólitíkina hér í vor?
Nei, nei, ég held að það sé bara hið besta mál. Við hefum samleið á svo mörgum sviðum að það bara mjög gott. Í Lyngbrekku eru tvær kjördeildir, annars vegar fyrir Hraunhrepp sem einn hreppa borgarbyggðar og hins vegar fyrir íbúa Álftaneshrepps. Skólamálin voru þeim ofarlega í huga. Mér finnst að fyrst og fremst vera félagsmálin og skólamálin hérna á þessu svæði. Mér finnst að við hérna til dæmis í Álftaneshreppi þyrftum að vera öruggar okkar hag í sambandi við skólamálin. Og við sækjum alla þjónustu í Borgarnes og ég sé ekki til fyrirstöðu að sameinast og ég held að þetta verður bara sterkara á eftir. Í skoðanakönnun sem gerð var meðal íbúa hreppana í haust komi ljós að meiri hluti íbúa hér í Borgarhreppi var á móti sameiningu. Formaður sameiningarnefndar segir því ljóst að hér gæti orðið spennandi úrslit að ræða. Ég held að þetta verði tvísýnt en menn eru búin að fá miklar upplýsingar og ég held að það sé mikið gagn í því hvort sem það verður samþykkt núna eða ekki en ég vona að þetta verður nú samþykkt í þessari umferð. Það þarf meiri hluta í öllum hreppum til þess að sameining teljist samþykkt. Ef einn hreppur fellir hefur þegar verið ákveð að greitt verið aftur atkvæði í hinum eftir tvær vikur. Auðlindagjald verður eitt aðalmálið í næstu alþingiskosningum. Tillaga Alþýðubandalagsins í þeim efnum gengur í átt til Alþýðuflokks og því mjög mikilvægt innlegg í viðræður stjórnar andstöðu flokkana. Þetta er mat Ágústs Einarssonar þingmanns jafnaðarmanna. Þó nokkur munur sé á tillögum Alþýðuflokks og Alþýðubandalags, segir hann ramman kominn. Nú líki beinast við fyrir stjórnar andstöðu flokkana að fylla út í þennan ramma og það eigi ekki að vera mikið vandaverk að samræma sjónarmið. Þessi tillaga Alþýðubandalagsins gengur í áttina til okkar þegar hún að vísu mjög varfærin og ýmsir fyrirvarar en hins vegar þarna kveðið á gjaldtöku af auðlindum og að dreifa arðinum réttlátlega til fólksins. Þetta er sama og segir í okkar veiðileifa gjaldstillögu þannig að þetta verður mjög mikilvægt innlegg inn í það viðræður sem eru núna milli Alþýðuflokks, Alþýðubandalags og Kvennalista. Ágúst segir að pólitísk skil í málinu séu nú skarpari en áður. Hann hafnar því að breið pólitísk samstaða hafi myndast sem einangri jafnaðarmenn í auðlindagjaldsmálum. Þvert á móti, auðveldi þetta allar sameiningar viðræður á vinstrivæng stjórnmálanna. Við stefnum að sameiginlegu framboði á landsvísu til landþingiskosninga, þetta hjálpar til. Það er alveg ljóst að auðlindagjaldtaka og auðlindanýting verður eitt aðalmálið í næstu kosningum og hérna komin svona útlínur að góðum samkomulagsfletu og við munum vinda okkur í það, stjórnarandstöðu flokkarnir að útfæra það nánar. Eru Alþýðuflokksmenn jafnaðarmenn, eru þeir tilbúni til þess að milda orðalag í sínum tillögum, þá meni við bæði veiðileifagjalds og auðlindagjalds tillögum almennt til þess að koma til móts við Alþýðubandalag? Við verðum eiginlega líta á það þannig að þannig er lagt inn í þessar umræður, alveg eins og okkar tillögur koma inn í þessar viðræður. Við sjáum hins vegar að stjórnarliðið vill helst af öllu loka þetta inn í einhverju endalausu nefndarstarfi, það er það sem við munum aldrei fallast á, en mér sýnist á öllu að þarna sé komin viðræður grundvöllu milli þessara þriggja flokka. Ekki getur orðið af utandagskrár umræðu málefni Franklins Steiners á Alþingi á mánudag, því þá fer fram umræða innheimtumál ríkisins á skattskuldum og sektum í svokölluðu þotnmáli. Mál Steiners verður rætt á Alþingi á þriðjudag, en jafnaðarmenn vilja að ráðherrar utanríkis og dómsmála svarið því afdráttalaust hvort þeir hafi gefið þinginu rangar eða villandi upplýsingar í sambandi við samskipti fíknefnadeildar lögreglunar og Franklins Steiners. Þá vilja jafnaðarmenn fá upplýsingar meinta aðild ráðherrana að reynslulausn Steiners. Gríðaleg reiði ríkir í Indónesíu vegna verðhækkana á síðustu vikum. Æstur múur lætur reiðina bitna á kínverskum verslunareigendum í fjölmörgum borgum og bæjum. Þrír létust í uppþótunum. Verðgildi gjaldmiðils Indónesíu hefur rýrnað svo mjög að undanförnu að sumar neysluvörur hafa hækkað í verðum 400%. Margir kenna kínverskum verslunareigendum það hvernig komið Þó aðeins 4% landsmanna í Indónesíu séu kínverjar, eru í þeim hópi margir vellauðugir kaupmenn og því eru þeir auðvelt skotmark þegar harnar á dalnum. Síðustu tvo dagana hafa vestlanir kínverja víða í Indónesíu verið laðar í rúst og eldar að þeim borðnir. Vörur úr hillum vestlana var fleikt út á götur og þar hurfu þær eins og dögg fyrir sólu. Lögregla hélt að sér höndum. Stjórnarformaður heilsugæslustöðvar Eskifjarðar og Reyðafjarðar gagnrýnir kjaranefnd harlega fyrir seinagang. Hann segir nefndina bera ábyrgð á því að heilbrigðisþjónustan á landsbyggðinni sé í rúst. Það var í kjölfar harðvítugrar deilu ríkisins og heilsugæslulækna hausti 1966
sem kjaranefnd var falið að úrskurða kjör heilsugæslulækna. Enn ekki komin úrskurður og einn þeirra sem hefur mist þolinmæðina og trúna á kjararáð er formaður heilsugæslustöðvarinnar á Eskifirði og Reyðafirði. Ég myndi ekki telja það réttan vettvang til að kveða á úrskurð launamálalækna nefnd sem að fjallar þetta sem er búin að vera núna í 14 mánuði að velta það svo undan sér. Það má segja að hún sé búin að leggja heilbrigðiskerfi út á landi í rúst. Og Stefán krefst tafalaus úrskurðar laun heilsugæslulækna og segir að þau verða að tryggja búsetu lækna á landsbyggðinni. Núverandi ástand sé óþolandi. Í 1700 manna læknishéraði eins og á Eskifirði og Reyðafirði sé oft aðeins einn eða jafnvel engin læknir á vakt svo dögum eða jafnvel vikum skipti. Reynt hafi verið að leysa brýnasta vandan með afleysingum og hafi hvorki meira en ég minna en 24 læknar leyst af á Eskifirði frá því í september 1996 þar til í síðasta mánuði. Þetta hefur geysiraðan aukakostnað í förmið sér sem að samastendur til dæmis af ferðalögum. Því að auðvitað þurfum við að borga ferðir þessa manna og læknir sem hérna í viku, við þurfum að borga fyrir hann fram og tilbaka, síðan kemur annar kannski í þrjá daga, við þurfum að kosta hann til okkar og svo koll af kolli. Og að sjálfsögðu kemur inn í bæði dagpeningar, húsnæðiskostnaður og allt sem samfarað þessu. Stofnfundur Garðabæjarlistans Bæjarmálafélags Garðabæjar var haldinn í dag. Það eru Alþýðubandalag og Alþýðuflokkur í Garðabæ sem standa að stofnun Garðabæjarlistans auk óflokksbundins jafnaðar og félagshyggjufólks í bænum. Markmið félagsins er að standa fyrir framboði til bæjar- og sveitarstjórnarkosninganna laugardaginn 23. maí næstkomandi. Flokkarnir tveir hafa nú tvo bæjarfulltrúa af sjö. Að sögn Hilmars Ingólfssonar bæjarfulltrúa var kosin fjögurra manna kjörnefnd til að stilla upp framboðslista. Vonast hann til að hægt verða kynna tillögur kjörnefndar framboðslistan í lok febrúar eða byrjun mars. Og meira tengt pólitík í sveitarstjórnum og sveitarstjórnarmálum því sjálfstæðisflokkurinn á Siglufirði hefur ákveðið framboðslista sinn við bæjarstjórnarkosningarnar í maí. Efstu nýju sætin skipa Haukur Ómarsson í fyrsta sæti, Ólafur Jónsson í öðru sæti, Unnar Már Pétursson í þriðja sæti, Sigríður Ingvarsdóttir í fjórða sæti, Ingibjörg Halldórsdóttir í fimmta, Haukur Jónsson í sjötta, Erla Gunnlaugsdóttir í sjöunda, Ingvar Hreinsson í áttunda og Guðmundur Ólafur Einarsson skipar níunda sæti listans. Rúmur helmingur áströlsku þjóðarinnar er lindur stofnun lýðveldis. Fari úrslit í þjóðaratkvæðagreiðslu á næsta ári á þann veg verður Bretadrottning ekki lengur þjóðhöfðingi Ástralíu. Þing Ástralía tók þá sögulegu ákvörðun efna til þjóðaratkvæðagreiðslu lýðveldi eftir tveggja vikna og oft á tíðum heitar umræður. Bretadrottning er samkvæmt núgildandi stjórnarfari æðsta yfirvald og mörgum Áströlum þykir það gamaldags fyrirkomulag og ekki takt við nútímann. Politics is the art of the possible. We lost our model, so let's get behind the model that did get up and make sure that Australia does become a republic. Lýðveldi sinnar fjölmenntu á þingpalla og fögnuðu ákaft þegar niðurstaða atkvæðagreiðslunnar lá fyrir. Would you please resume your seats with all those in opposition to the proposition, please stand. Stuðningur við lýðveldishugmyndir hefur farið vaxandi í Ástralíu ef marka má skoðanakannanir. Fyrir fáeinum árum sýndu þær að 35% þjóðarinnar vildu stofnun lýðveldis en nýjar kannanir benda til þess að fylgismenn séu orðnir í meiri hluta eða 51%. Forsætisráðherra Ástralíu, John Howard, segir að vilji meiri hluti þjóðarinnar að stofnað verði lýðveldi í Ástralíu verði forseti vígður 1. janúar árið 2001. Ýmsir sem berjast fyrir lýðveldistofnun vilja að þjóðaratkvæðagreiðslunni verði flýtt svo fyrsti forseti Ástrala geti sett olympíuleikana í Sydney árið 2000. Ástin blómstrar í dag sem aldrei fyrr því þetta er dagur elskenda kenndur við kaþólska dýrlingin Valentínus. Í tilefni dagsins kynnti hjónabandsmiðlun í Suður-Kóreu nýja aðferð til að finna samstæð kærustupör. 14. febrúar, dagur til að dekra við elskuna sína. Haldin hátíðlegur víða heim og þar á meðal í Suður-Kóreu. Efnahagskreppan gerir það reyndar að verkum að sala á súkkulaði og blómum hefur náð sögulegu lágmarki austur þar. Það spillir nú tæpast fundum elskenda. Einhleypir geta líka glaðast því hjónabandsmiðlun ein í Seúl
segist verið búin að finna pottjætta leið til að koma á ástarfundum samstæðra para og menn geta því hætt að reyna svona hundakunstir til að gangi í auguna á kvenþjóðinni. Aðferðin reyndar ekkit sérlega romantísk og það byrjað í blóðbankanum. Hókísimi þengjastu, tímissu gokkakkiðu haku, tóm dynnum góníkkan, tói naraðisóðu tómiðraku tilakkoðinja. Hefðanum það þessi? Eftir blóðgjöf og greiningu á blóðinu sér tölva að finna í skránni þann karl eða konu sem hefur blóð sömugerðar eða því sem næst. Önnur lítilfjörlegri atriði eru líka tekin með í reikningin eins og útlit, menntun og áhugamál. Ástin blómstrar hjá þessum pörum eftir að blóðið leiddu þau á fund hvors annars. Úr þessu verða sjálfsagt hjónabönd í stórum stíl eða færi kannski betur því að kalla það blóðbönd. Norðmenn voru sigursælir á vetrarólympíuleikunum í Nagano í morgun og hafa nú unnið flest verðlaun. Keppnin var hörð bæði í skíðagöngu og í listhlaupi. Magnús Orri. Já, endarspretturinn í skíðagöngunum morgun var eitt svo mest spennandi sem getur og dramatíkinu var líka allsráðandi í listhlaupi Karla. Síðustu sex keppendurnir í listhlaupinu átti í harðri baráttu sigur og úrslitin réðust ekki fyrir ná síðasta dansspori. Rússinn Ilja Kulik gerði engin mistök á svellinu í dag. Hann byrjaði á fjórföldu stökki og það leik engin eftir. Ilja Kulik tvítugur, var Evrópumeistari 17 ára gamall og núna gullveluna hafi á Ólympíuleikum. Þrefaldur heimsmeistari Elvis Stoiko frá Kanada fékk silfrið. Stoiko reyndi ekki fjórfald stökk vegna náramæðsla en hann gerði einmitt tvö slík í skilduæfingunum á fimmtudag. Silfrið hjá honum í dag. Frakkin Philippe Gandeloro vann svo bronsverlunin eins og á síðustu Ólympíuleikum og vann hug og hjörtu áhorfenda alveg eins og þá. Stórkostleg túlkun hans á skyttunum þremur fekk alla áhorfendur til að rísa á fætur. Og það var Björn Deli frá Noregi sem stefndi að sjöundu gullverlunum sínum á Ólympíuleikunum í 15 km göngu, fór fyrstur af stað og náði góðri forystu, en landi hans Thomas Olsgård gekk hann uppi og fór fram úr á mögnuðu metaspretti sem færði honum annað Ólympíugull sitt. Norðmenn fengu tvenn gullverlun í nótt því Bjarti Engenvík sigraði norrann í tvíkeppni, skíðastökki og göngu. Norðmenn hafa nú unnið 5 gullverlun, 6 silfurverlun og 3 bronsverlun. Og það voru Kanadamenn sem lögðu Svía að velli 3-2 í ísknallleik Karla í dag. Bandarækjamenn unnu Hvítrússa með 5 mörkum gegn 2. Svíþjóð og Kanada leikuði mitt til úrslita á síðustu Ólympíuleikum. Þar sem Svíjar unnu gullið eftir magnaðan úrslitaleik, þar sem grípa þurfti til framlíkingar og bráðabanna. Íslenska landsliðið í badminton hóf í dag keppni á heimsmeistaramótinu sem framfer í Sandefjord í Noregi. Kvennalandsliðið vann lið Eistlendinga með 4 vinningum gegn einum og karlaliðið hafði betur gegn Slóvenum 5 gegn engu. Og nú eru nákvæmlega 98 dagar í sveitastjórnarkosningar og ýmislegt bendir til þess að kosningabaráttan verði hörð og jöfn en léttleikinn þó ávallt í fyrirrúmi. Það var skíðasamband Ísland sem gaf tóninn í dag og bauð oddvitum R&D-lista í Reykjavík á gönguskíði í Heiðmörkinni. Sambandið notaði eðlilega tækifærið og kynnti íþróttina en þeir Árni Sigfússon, efsti maður á lista Sjálfstæðisflokksins og Helgi Hjörvar, efsti maður á Reykjavíkulistanum, litu á það reyna hvor gæti runnið hraðar. Og ef líka má frammistuðu þeirra á skíðum, saman við kosningabaráttuna sem framundan þá bendir margt til þess að hún verði ansi jöfn. Og það var helst í fréttunum hjá okkur að sálumessa kaþólskum sið var sungin yfir Halldóri Kiljan Laxness í Kristkirkju í Reykjavík í dag.